madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 9 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta 7 ya rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak gunggu wunli wungau lu lamang, de a hpang yungwi shawng hkawng kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni tinang matu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw ba 6, daw kaji 6 kaw na 11. Shaloi Yesu gaw, Ngai nanhte san yu made ga, laban nhtoi hta e kaja ai amu galaw na, n kaja ai amu galaw na, masha asak hkye la na, shing n rai jahten na, gara mahtang mai galaw na a kun? Ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyalu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, laban shani gaw bungli kaw na hkring sa la ai shani rai nga ai hte maren, hkra lata katsing si ai masha wa hpe Madu Yesu shamai tsai ya ai a marang e, shi hkam sha nga ai ana kaw na mai tsai hkring sa shangun ai lam rai nga ai. Madu Yesu anhte hpe tsun nga ai gaw, shani shagu mai kaja ai lam hpe hkan galaw na kun? Shing n rai, jahten shaza, n kaja ai lam hpe she galaw na kun? Nga nna san nga ai re. Nang ngai jet ai Hkristan rai yang gaw, mai kaja ai lam ni hpe hkan galaw nna, masha asak hpe hkye la ai lam hta shakut nga ga law. Ya matut nna, Awjaw Patrick Naw Lang Zau Ja Awng tsun ginlen mat wa na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabin Francis a Duget hpa baw galaw na kun, ngu ai ndai laga hpuk hta na, San Htai 316 kawn, 317 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. San Htai 316, shawa a matu ap nawng ai hta ngai hkrai n rai na matu hpa galaw ra a ta? Mungdan law law hta e masha nkau mi Yesu hte rau nawku hpung hta nga na myit dawdan nna, tinang chyu dinghkrai nga mat wa ai ni mung nga ai. Dai gaw chye madat shut ai re, tsang shara re ngu myit la ai. Hkrang masa hte pyaw hpa lam hkan ai ni gaw mungkan hpe myit sharawt nna, pyaw hpa lam hpe hkan tam ma ai. Dai majaw anhte nawku hpung kaji, hpawng kaji ni ra ga ai. Agri madung hpung rai nga ai dinghku akyu hpyi hpawng, sel kaji ni rai nga ai, Chyum laika sumru kyu hpyi hpawng, tara shadik hpung, sharin hpawng ni jawm galaw ra ga ai. Hku hkau ai hpawng kaji hkan, ramma ni makam masham hta shada da n-gun jaw hkat ra ai, shanhte rau akyu hpyi mai ai. Karai Kasang myit ra ai hpe hkan tam ai, makam masham sharin hpawng mai hpaw ai, nawku hpung a sharin shaga ai hpe hkau chyap lu na matu, rau ai ten hta rau de hpawng mai ai. Dai zawn re ai wuhpung wuhpawng ni n nga jang, marai lahkawng masum hte sha rai tim hpaw mai ai. Ahkyak ai gaw, ndai hpawng ni buga hpung masha ni shamu shamawt ai hta shang lawm wa na re, mi sa man man sa lawm wa na re, san pra ai Teresa of Calcutta hku nna, mungkan hta ru yak shoi hpa law law nga ai, grai law ai, atawng apa hkrang hku nna, hkam ai yubak ni gaw kawsi hkrum ai, dum nta n lu ai, ana zingri amyu myu byin ai re, rai tim, grau sawng dik ai yubak gaw garen gari hkrum ai re, tsawra ai hpe n hkam sha ai, kadai mung n ra ai, yat yat ngai chye na wa ai gaw, tinang hpe kadai n ra ai ngu ai gaw, sawng htum ai ana re, nga nna tsun lai wa ai. Mahte a laika, daw kaba 18, daw kaji 20 hta, marai lahkawng masum nye a amying hpe gang nna, zuphpawng nga ma yang gaw, dai yang shanhte a ka-ang e ngai mung lawm nga nngai. Nanhte Chyum laika hte seng nna mani na re. Hkristan n re ai laika ka sara wa tsun ai gaw, ngai ra sharawng dik laika buk gaw Chyum laika re, nga nna Bertolt Brecht hku nna tsun lai wa ai. San htai 317, shawa hta shang lawm lu na matu, ngai kompas hpe gara kaw tam na i? Hkristan ni a matu, Chyum laika hta grau ahkyak ai kaga n nga sai. San pra ai Francis Assisi tsun ai gaw, Chyum laika hpe hti ai gaw, Hkristu kaw na hpaji la ai re, nga ai. Catholic nawku hpung gaw, Chyum laika sha n-ga, chyoi pra ai matsun maroi ga hpe mung hkap la hkan sa nga ai. Dai matsun maroi ga ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi a wan nhtoi hte bung nga ai. Dai hta ahkrung nga ai asak rawng nga ai. Bai nna, Catholic nawku hpung a tara laika hpe mung kamsham myit hte dingyang sharin hkaja nga ai. Shaning 2000 ning lapran e sung lang hkrat wa ai rai jang, dai ni ten du hkra makam masham grau jung wa nga ai. Dai laika buk hta Hkristan masha langai mi chye ra ai malawm ni, hkrang ni hpe ka mahkawng da ai. Shawa bung ni hta ap nawng nna shang lawm lu na matu, nawku hpung a sharin shaga ai lam ni hpe mung, Wa Shabin Liu 13 kaw nna kadun dawk shana shabra ka mahkawng da ya nga ai. Dai laika buk gaw Compendium of the Social Doctrine of the Church ngu ai re. Bai ramma ni tara laika hpe aloi sha chye na matu, Yucade ngu ai laika buk hpe ka da ya sai. Ramma ni nawku hpung a shawa hte seng ai sharin shaga ai hpe chye la lu na matu, Ducade ngu ai laika buk hpe ka da ya ai. Dai laika buk hpe hkaja la nna, ramma ni yawng hpang de shachyam shabra na matu lit nga ai. San pra ai Augustine gaw, Chyum laika hta nang garai n chye ai lam lawm ai majaw myit hkrum ru, nang chye ai majaw mung hkum rai dum. Rai tim, nang n chye ai lam nga jang, shagit shanem ai myit hte a la nga u, nang chye sai lam hpe tsawra myit hte ngang ngang manoi manat nga u, nga nna e tsun lai wa ai. Wa Shabin Benedict 16 hku nna mung, tara laika hpe sharawng awng ai hte hkam sharang let sharin hkaja la u, tara laika a matu shakut shaja na aten jaw u, nang a gawk e atsin masha nga nna sharin la u, manang ni hte rau jawm hti u, uhpung uhpawng hte rau hkaja nna, hkridun matut mahkai lam galaw u. Tara laika hte seng nna, nanhte manang shada internet online hku nna garan kajan hkat mu. Gara hku rai tim, nanhte a makam masham lam hpe shada jawm jahta mu. Nang kamsham ai hpe nang chye na ra ai. IT prat dep sara wa gaw, shi a hpaji hte kata lam, ntsa lam hkrak chye ai zawn, na a makam masham hpe mung nang chye ra ai, nga nna e tsun lai wa ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam lamang madat hkaja la na aten hta gaw, anhte yawng galoi mung sha nga ga ai, majap katsing a hkamja lam akyu hte seng na, sawk sagawn hkaja da lu ai hpe, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw majap sha law ai ni rai nga ga ai. Masha nkau mi shat sha ai shaloi, majap n lawm n mai madang rai nga ai. Rai yang, majap hta hkam kaja lam hpe akyu jaw ai dat ni lawm nga ai kun? Shing n rai, majap sha ai gaw, hkam kaja lam a matu n hkrak ai re kun, ngu ai hpe, gade daram du hkra chye tawn da nga ga ai kun? Anhte law malawng chye na da ga ai gaw, majap grai law sha yang, kan mase, kan machyi wa chye ai, nkau mi masin kahtet ai ngu ai daram hpe sha chye da nga ga ai. Majap katsing hta hkam kaja lam hpe akyu jaw ai, kaning re ai dat atsam ni rawng ai kun, ngu ai hpe, dai ni anhte hkaja la yu ga. Sit ai, shing n rai, ahkyeng rai nna myin sai majap katsing ni hta, beta carotene dat grai law rawng ai rai nna, vitamin B hte vitamin E, hpri dat hte potassium dat ni mung rawng ai lam chye lu ai. Rai yang, majap katsing sha nna lu mai na, hkam kaja lam akyu ni hpe hkaja yu ai shaloi, nambat langai, katsi lawt waw machyi ana hpe tsi shamai ya lu ai. Anhte ni machyi mayu ai zawn zawn nga nna, nga n pyaw dum ai ten hta, majap jap jap nga ai lama ma sha dat ai rai yang, salat ni hpaw nna, asan nga ai hpe hkam sha lu chye ga ai re. Kaja wa mung majap jap jap nga ai, namlap kayau, shing n rai, jap jap hkri hkri nga ai, shat mai ntsin zawn re ai, lama ma sha dat ai gaw, sinwawp hpe jasu alun ya na, hkumhkrang hta n-gun byin shangun lu nga ai, mahkak hpe byawng shapraw kau ya lu ai, majap katsing hta rawng ai vitamin C gaw, hkum chying n-gun hpe madi shadaw karum ya lu ai majaw, katsi lawt waw machyi ana hte, kaga machyi ana hpan law law hpe hkyam sa shangun lu nga ai. Nambat lahkawng, bum machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Hkumhkrang hta aten galu bum machyi ana byin taw ai lam gaw, na a hkamja lam hpe jahten sharun ya ai rai nna, kaga ana ahkya ni mung shang wa lu nga ai. Majap katsing hta lawm ai vitamin C gaw bum machyi ai hpe shayawm kau ya lu na atsam nga ai majaw, lamyi laman bum machyi ai gau ana, hte bum machyi ai ana hte salum ana hte seng ai manghkang lam ni byin wa lu shadang hpe shayawm kau ya lu ai lam sawk sagawn da ai hpe tang madun da nga ai. Nambat masum, ningma mai lawan ai. Hpa majaw nga yang, majap katsing hta rawng ai vitamin C a majaw, machyi ana hte hpye machyi ningma ni hpe lawan ai hku mai tsai shangun lu nga ai. Hkumhkrang na hpyi hkrang masa shachyaw ai hta, ahkyak madung rai nga ai collagen shapraw ai hta, madi shadaw karum ya lu ai rai nna, shan hpyi nnan bai pru wa na hpe karum ai vitamin C a majaw, ningma mai lawan lu nga ai. Nambat mali, hkumhkrang a kahtet shadang hpe htinghkang shara ya ai. Majap gaw sha dat yang jap ai majaw, kaprep nna kahtet wa ai rai tim, majap katsing hta alaw ahtam rawng ai capsaicin gaw, bawnu a shawng daw maga na kahtet dat shayawm ai shara hpe n-gun jaw alun ya ai majaw, hkumhkrang kahtet dat hpe shayawm ya lu ai rai nga ai. Dai re ai majaw, India amyu sha ni gaw grai kahtet ai shara ginra hta nga ai rai tim pyi, majap katsing grai sha nga ma ai re. Shat kan hte pu a matu akyu jaw ai. Majap katsing gaw lusha rin shamyit ai hpe n-gun jaw ai rai nna, pu hpe jasan jaseng ya lu ai majaw, kan sa man ai akyu hpe jaw ya nga ai. Bai nna, majap katsing gaw mayen law pru shangun ai majaw, lusha atsawm sha myit na matu n-gun jaw karum ya lu ai. Shat kan ana lu ai masha ni majap hpe koi ra ai nga tim, tsi mawan hku nna shadawn sharam sha ai rai yang gaw, capsaicin dat gaw shat kan machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai rai nna, shat kan cancer ana byin wa shangun lu ai hpe mung shayawm kau ya lu ai lam tsun da nga ai. Nambat kru, myi n-gun kaja ai. Majap katsing hta lawm ai vitamin C gaw, myi hte myi mu lasa hkamja lam hpe kaja shangun lu ai sha n-ga, myi htau byin wa shangun lu ai kaw na mung, makawp maga ya lu ai, shayawm kau ya lu nga ai. Vitamin A grai law rawng ai a majaw, myi hkamja lam a matu grau nna kaja shangun ai lusha rai nga ai. Nambat sanit, capsaicin a majaw salum hkamja lam hpe lam yan lahkawng hku nna karum ya lu ai. Lam yan langai mi gaw, sai kata na cholesterol shadang hpe shayawm kau ya nna, salum sai lam lasa kata cholesterol majaw rawng ai hpe jashan kau ya lu ai. Dai sha n-ga, salum sai lam lasa hpe chyum gyip shangun nna, hkumhkrang kata shara ra de sai kayin hkawm sa ai lam hpe shingdang ya taw ai, ginsai hpan lama ma a hkrang shapraw galaw taw ai hpe ninghkap shingdang ya ai hte, sai kayin hkawm sa lam hpe kaja shangun nga ai. Sai lam lasa ni hpe kaba jat ya lu ai capsaicin gaw, sai kayin hkawm sa kaja shangun ai rai nna, salum hkam kaja lam akyu hpe shabyin ya lu ai rai nga ai. Nambat matsat, cancer ana makawp maga ya lu ai. Majap katsing hta na capsaicin gaw, cancer ana n byin na matu, shing n rai, cancer ana grau sawng jat wa shangun ai hpe, lanyan shayawm kau ya lu na matu, grau nna jitbawng cancer ana matu makawp maga ya lu ai re hpe chye lu ai. Nambat jahku, shan hpyi hte kara hpe hkam kaja shangun ai. Majap katsing sha ai gaw, hpyi hkam kaja lam a matu karum ya lu ai. Shan hpyi hkalung tsawm na matu karum ya lu ai hte, hpyi kyip dumrit ai lam n byin hkra mung, karum ya lu ai akyu ni hkam la lu mai nga ai. Majap gaw hkam kaja lam hpe akyu jaw ai re nga tim, shadawn sharam nna sha chye na gaw ra nga ai. Majap hpe grai law n mai sha na ga ai re. Lani mi majap tawng manga hta jan nna n sha yang kaja ai lam tsun da nga ai. Majap dinghkum tawng manga hpe kalang ta sha ai hku mung n mai ai. Kalang sha yang tawng langai lahkawng sha yang ram sai. Kalang ta grai law sha ai rai yang, shat kan hpe hkra machyi shangun lu ai re. Kan machyi chye ai masha ni grau nna sadi ya na ra ai. Anhte chye ga ai hte maren, majap hpan amyu myu nga ai rai nna, grai jap ai hte nau n jap ai hpan ni nga ai. Dai rai nna, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte galoi mung sha taw ai majap katsing hpe shadawn sharam rai sha chye nna, majap katsing hta na hkam kaja lam akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta, yungwi shi la nga sinsin shangwi shapyaw da ai, Ningja Rawng Ai Nu ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Nmawk daw ginwang Goi Kahtawng Zebru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shangai nhtoi ang ai 12 ning hpring la sai kasha Lawren Labang Sut Jat Myu Ring Awng gaw, grau grau nna asak galu kaba ngwipyaw hkam kaja ai hte myit su ai kung kyang ai zat let ai kasha byin tai lu ga ngu, Ngai Kanu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sinpra Bum Jau Aseng Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung Hainan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai, ya ten, myu hte mungdan hpe tsawra let, shanglawt magam gun hpai taw nga ai du gyi salang ni hte hpyen num, hpyen la, hpyen ma ni yawng, myit n-gun awai madat hkam la lu u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Ba Jau Aseng, Mainghkawng San Petru lawk masat 5 kaw shanu nga ai Jacinta Lahtaw Ja Awng gaw, myit dum nga ai manang ni rai nga ai, ya ten, Mugawng mare kaba kaw du taw nga ai manang jan Nhkum Hkawn San hte Dashi Mun Mai, Manje kaw nga nga ai manang jan Nhkum Seng Hkawn hte manang ni yawng hpe e marit myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Moi shawng de, Kuthkai Jau Ginwang hta nga nna ya, Jawng Lung Let Laiza Buga, Hpunlum Ya IDP camp hta shanu nga ai Cecilia Lama Nu Hkawn gaw, Kuthkai Jau Ginwang Tsup Awng mare hta nga nna, ya ten, anau ni a matu, Laukai mare kaba hta ja gumhpraw tam nga ai, anau ni a tsawra dik ai wa, Hpungtau Lama Naw Di, lai wa sai May shata 5 ya shani hta asak 42 ning hpring sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, asak galu ngwipyaw hkam kaja ai hte kasi la gring ai, dinghku hpe woi woi sa lu ai, kawa langai mi byin tai lu u ga, Karai Kasang a magam bungli hpe mung kangka ai hte gun hpai lu u ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya, Sanhtai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw, ngai tsawra dik ai ma yan nau, Ze Hkawng, Ze Tau, Ze Naw, shan naw ni masum hpe galoi mung, Madu Karai Kasang bawsi makawp maga ya u ga, shanhte galaw gun hpai sa nga ai magam bungli lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju hkam la lu u ga, Ngai Kanu myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja, Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu ni laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Ningja Rawng Ai Nu ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Moi ngai kaji ten kaw na, ya dai ni a ten du hkra, anau ni hpe nu bau maga. Prat a tsin-yam ni yawng hpe hkra myi pri hte shakut wa, dai ni anau ni chye na sai. Grai nan pu pa nga sai i, nu hkring sa na ten n lu, magrau grang ningja rawng ai nu. Anau ni prat sawm htap hkra, nu a myi pri si ni hte, anau ni prat hpe gaw kam ya. Grai pu ma rai tim, nu mani sum sai, nu ten n lu, magrau grang ning ja rawng ai nu. Anau ni prat sawm htap hkra, nu a myi pri si ni hte, anau ni prat hpe gaw gap ya. Grai du ma rai tim, nu mani sum sai, nu a sawm htap shingni maga. Mungkan ga ting na, tsawra myit yawng hta, grau ai, nu a tsawra myit rai. Grai du ma rai tim, nu mani sum sai, nu a sawm htap shingni maga. Mungkan ga ting na, tsawra myit yawng hta, grau ai, nu a tsawra myit rai. Grau ai, nu a tsawra myit rai. Bawm hte kabaw chye ai, majan ngam, laknak arung arai hte seng ai, ningmu jahpaw hpaji jaw sumrai kadun. Moi ten, majan byin lai mat wa sai, mare kasha langai mi hta, lai mat wa sai ten hta, byin hkrum hkra mat wa ai mabyin ni hpe, salang Zau Tu gaw nhtang sumru myit dan wu ai. Mare kaw nga ai mare masha ni gaw, shanhte a shang gumhpraw a matu, nam kaw na pru ai arung arai ni hpe shamyit shanat nna nga ma ai. La ni gaw nam shang nna, si mai si maw tam, shing n rai, jau gawng gawng, nga hku ai hpe madung da let bungli galaw sha ra ai hpe myit dum shingran nga yang, shagawk de na, ningrum ningtau jan, manap shat sha na matu shaga dan nu ai. Ei, kawa e, shat hkyen da sai law. Manap shat sha let, shanhte a lani mi galaw sa wa na, magam bungli ni a matu, jahkrup nga ai ten hta, ma ni gaw makau gaw ginsup let nga ma ai. Shat sha nga ten hta, shanhte jahkrup ai lam ai gaw. Kanu e, dai ni gaw nam shang yang kaja na zawn nga ai le, ngai nam de naw sa na yaw. Mai le, sa u, rai timung, moi ya sha, nam kaw masha langai mi bawm hte hkala hkra la ai nga na dat ai re lu, majan mung ya hte sha byin da ai majaw, nam shang na nga yang gaw, tsang shara gai nga ai. Kawa e, nam shang na nga yang sadi maja nna she sa u re lu. Ai law, ai law. O, nye manang langai mung, shi na dumsu kasha langai mi, yi shingdawm kaw hkala nna si ai nga na dat ai la. Manang wa mung matsam yan hte rai nga, shi dai dumsu kasha hpe atsawm sha yu gawn bau rem taw nga ai rai nga nu ai. Rai tim ya gaw, shi a shang gumhpraw a matu sum kaba rai mat sai gaw, kanu e, nang nye a matu tsang ai hpe ngai chye na nngai. Rai timung, nang hte ma ni a matu ngai gumhpraw tam yang she mai na rai nga le. Ya nga yang lam shagu hta gun rai manu ni mung, rawt she rawt, ma ni a hpaji lam a matu mung, ayan na gumhpraw naw mahkawng ra ai, nga yang gaw, kaning di ai baw rai na kun law ai. Ngai kaw ata la na lam kaga n nga sai gaw, dai majaw ngai galaw ra na bungli hpe gaw galaw ra na sha rai nga le, kanu e. Ngai she chye law, n wa e. Rai tim, sadi sahka ngu ai lam gaw ram sai ngu n nga ai le. Kawa e, ya hte mare de masha uhpung kasha langai mi sa du ma ai. Shanhte gaw kabye bawm hte seng nna sadi ra ai lami laman ni hpe sa tsun sang lang dan ai rai ma ai. O re i kanu, dai shani ngai nam de shang taw nna n madat hkrup sai la, ngai mung chye mayu le, ngai hpe naw tsun dan rit le kanu. Kawa e, shanhte tsun ai gaw ndai hku da, kabye bawm hte kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai ni ngu ai gaw, ga ntsa kaw mu lu ai zawn, ga kata kaw mung lup taw nga chye da, anhte a myi hte mung n mu lu ai da law. Aga, kanu e, anhte myi hte n mu lu nga yang gaw, dai rai ni nga taw hpe anhte gara hku nna chye lu na rai ta? Ndai hku nga ma ai, kabye bawm, kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai ngu ai gaw, wanleng lam mayan hkan, mahkrai, kaduk nhkrun, nam shinglawng ni hkan, hkashi hkanu makau hkan nga chye ma ai. Shawoi na hte n bung ai arung arai ni rai yang mung, kabye bawm, shing n rai, kapaw chye ai majan ngam laknak ni mai byin chye. Ndai arung arai ni a kumla ni gaw, shawoi na hku n re sha, hpri, gyu, hpuntawng, shing n rai, myihprap sumri ni gaw, ga ntsa, shing n rai, ga kata, shing n rai, hpun hkan nga taw chye nga ai tsun ai. Aw, dai arung rai ni a hkrang gaw, gara hku rai nga kun ye? Shanhte gaw hkrang hpan amyu myu rai ma ai, kaji kaba hpan hkumhkra nga ai zawn, nsam ni mung hpan law law wa rai ma ai, kaba mung mai byin ai zawn, kaji mung mai byin ai. Kalang lang gaw, manbung lawk hkrang, dindin hkrang, dingyoi hkrang ni mung mai byin ai. Bai nna, nsam ni mung tu kabrim ai nsam shing n rai, n hkan sha ai nsam ni mung mu chye nga ai. Dai arung arai ni gaw, grai tsang hpa re ai zawn, sawn dinglik mung n mai ai da law, pyat sha hkra hte kapaw mat chye. Dai majaw, nam shang na nga yang mung, masha law malawng sa ai lam hku sha, sadi maja nna sa ra ai baw re ta? E law, kanu e, aw kaga mare langai hta mung, Moya Tawng e masha langai mi, nam kaw na mu hkrup ai kyu arung arai langai hpe hpai wa nna, nta kaw hpaw yu na ngu galaw dat ai wa, kapaw wa nna, shi mung kasi, shi madu jan mung hkala hkrum mat ai da. Aw, re e. Shanhte a mabyin gaw myit n pyaw hpa she rai nga ai. Kabye bawm hte kapaw chye majan ngam laknak, arung arai myit hte seng nna, sara ni tsun sang lang dan ai gaw, kabye bawm hte kapaw chye majan ngam laknak arung arai ni shing n rai, tinang n chye ai, shu ai n mu yu ai arung arai ni hpe kahtawk hkra ai lam, htawt sit ai lam, kasup ai lam, shingna hte kabai ai lam, wan hte nat ai lam, galoi n mai galaw ai. Dai zawn galaw yang, maja kapaw wa hte makau kaw nga ai masha ni a asak si hkrum ai hte hkala nba hkrum hkra ai lam byin chye nga ai. Kanu e, she rai law, dai ni kanu tsun mat ai lam ni gaw, grai hkrak ai shiga lamik ni she rai nga ai. Hkan sa ra na hte koi yen ra ai lam ni gaw, nsen na zawn re ai shara de jau gawng gawng ai lam, hpun sa hta ai lam, shat mai shat maw sa tam ai lam ni hpe anhte n mai galaw ai. Nsen na zawn re ai shara ni hkan, dumsu uloi dusat ni hpe dat ai lam, rem ai lam ni n mai galaw ai. Nsen na zawn re ai arung arai ni hpe mu ai rai yang, hkum hkra, hkum chyum, ginsup ai lam hkum galaw, seng ang ai mare salang ni hpe tsun shana dan ra ai. Tinang n hkau chyap ai shara de bu hkawm na nga yang, grai n sa shi yang, dai ginra a masa lam ni hpe naw sagawn nna she sa u, galoi mung maja nga u. Tingtawk lam hku nna hkum hkawm hkum sa, masha law malawng lang ai lam hku nna sha hkawm sa u. Kabai tawn kau da ai dum nta ni, tinang n hkau chyap ai shara ni hte majan byin ai shara ni hkan bu hkawm ai lam ni n mai galaw ga ai. Bawm hte kapaw chye ai majan ngam laknak arung arai hte seng nna, sadi maja hkan sa ra ai lam ni hpe, ningmu jahpaw hpaji jaw sumrai kadun hpe mung sang dingchai hkyeng komiti, ICRC hku nna, gin shalat htawng madun shapoi lam rai nga ai. Ndai lamang hta, shingdu ga shaga ya ai, RVA magam gun ni rai nga ai, Sara Jawn N Nge Seng Tu, kawa tai ya ai, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang, kanu tai ya ai, Sara num Julia N Dawng Ja Ing ni rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.